Nǎ dó mɔ tɛn tín nǔ mɛ nú yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná e ɖo tokpɔnlaví Desa Ahwannɔzun tɔn ɔ́ mɛ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ yě mɛ ɖěɖě nyí gǎn bó kpacɛ nú titomɛ axɔ́sú mɔ do ná bó ma ka ɖó nǔɖé mɛ e è ylɔ́ ɖɔ En vue ONG ɔ́, yě wá bló xwezizɛ nǔwiwa ɖaxó ɖokpó. Mǐ wá Ahwannɔzun sín arrondissement égbé bó wá kpé blɔ̌ɖòwǔnánɔ e ɖo arrondissement mɛ lɛ́ɛ kpódó kɔ́mɛgán yětɔn lɛ́ɛ kpó, bó mɔ tɛn bó dó do nú yě, bó mɔ tɛn bó tínmɛ nǔ e ɖo nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ décret d'application bɔ président Cissé Patrice Talon é adopté nú mǐ wá yi ɔ́. Mǐ wá ɖo nǔ e mǐ ɖo vulgarisation tɔn bló wɛ, bɔ zɔnlin e ɖó ná ɖi, bɔ blɔ̌ɖòwúnánɔ e ɖo arrondissement mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná si gán wá si wá ɖó nǔ e è ylɔ́ ɖɔ carte d'égalité des chances ɔ́, mǐ wá tín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ nú yě. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín domɛ ɔ́, gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná nɔ e wá tɛn ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě hwe xwɛ ɖě ǎ. Xó e è hɛn bó wá tínmɛ nú yě ɔ́, nǔ wɛ nyí bó víví nú yě bɔ yě ɖe kúnnu tɔn. Mǐ mɔ ɖɔ jɛ pé é ɖo dandan mɛ bɔ è ɖó ná tín nǔ mɛ nú mɛ, ɖó mǐ bǐ sésé xwíí ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ è sɔ́ tɛnmɛ ɖaxó énɛ́ nú mǐ ɖo Benɛ́ɛ toxo ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mais ɖěe gǎn lɛ́ɛ zɛ hwɛ din bó wá tínmɛ nú mǐ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ axɔ́sú ɔ́, é sɔ́ mǐ sɔ́ ɖó tɛn ɖé mɛ, bɔ é ka lɛ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ émí ná ná wěma kpéwún kpéwún ɖé mǐ, bɔ é ná nyí taɖéglá, tanyínyɔ́ sín wěma ɖé, bɔ wěma énɛ́ ɔ́ wɛ ná ɖe blɔ̌ alɔkpa e ɖo mǐ wú é xlɛ́ wěma énɛ́ ɔ́ jí. Sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e acɛkpikpa Benɛ́ɛ to tɔn ɔ́ é ɖe tɔ́n bó ná dó hwlɛ́n yě mɛ e nyí hɔn ɖo wǔ ná nɔ lɛ́ɛ sín nǔwajɛdo nú yě sín ali nu lɛ́ɛ é ɔ́, è tínmɛ gěgé nú gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná nɔ e ɖo alǎdakan mɛ bó ka ɖo tokpɔnlaví Desa Ahwannɔzun tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è tínmɛ nú yě. Kplé ɔ́ nyɔ́ nukún ce mɛ tawun. Nǔ wɛ nyí bɔ ná dó gbe ná mɛ ɖě sixú gbɛ́ zé afɔ ɖó te bó ɖo xó énɛ́ ɔ́ jlá wɛ lɛ́ɛ ɔ́, do é ná dó yě, ɖó è ná mɛ bǐ ǎ. Xó énɛ́ ɔ́ tɔn có nú yě má wá bó wá ɖɔ nɔví mǐtɔn ɖě hɔn ɖo wǔ ná nɔ lɛ́ɛ ɖo fí ǎ ɔ́, yě ɖěbǔ sixú tunwun, bó ná sixú ɖe afɔ ɖě ná ɖe ɖo gan tɔn mɛ bɔ è nǎ ɖó wěma mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bɔ ayǐ wá hɔn sɔ bónú ɖɔ ɖagbe ɖé tíin bó wá nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ná mɔ ɔ́, yě sixú mɔ ǎ. Donc mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n din bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná bénéficier nǔ e nyí nǔ bɔ axɔ́sú ɖó linlin bó jló ná ná yě din ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n din bɔ é lɔ wá ɖo sise ɔ́ bó ná wá sixú bénéficier. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́, ée titomɛ axɔ́sú mɔ do ná bó ma ka ɖó nǔɖé mɛ En vue ONG é bló ɖo Desa Ahwannɔzun sín xá ɔ́ mɛ ɔ́, nǔwiwa kpatáki ɖaxó ɖokpó wɛ é nyí, bó ka ná lɛ́ vɔ́ nyí kpɔ́n dó wǔ nú titomɛ e nyí gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná tɔn e ɖo Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban ɔ́ jí lɛ́ɛ bǐ, bónú è nǎ mɔ tɛn tunwun ɖɔ nǔ e nyí titomɛ bɔ acɛkpikpa ɔ́ ɖo sísɔ́ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ yě mɛ nyí gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná nɔ e ɖo gletoxo mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Égbé din ɔ́, togán mǐtɔn ɖésú ɔ́ kpódó acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě zé nǔ ɔ́ bó zé ylɔ́ ná, parce que mɛ ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ zé ylɔ́ nǔ ná ǎ. A mɔ ǎ, é nɔ nyí winnyá nú yě bɔ yě ná tɔ́n mɛ ná kétékété. Égbé din ɔ́, yě ná yě valeur, égbé din ɔ́, yě zé yě bɔ yě ná tunwun ɖɔ yě ɖe ké éeǒ, fí ɖěbǔ ɖě émí jɛ ɔ́, émí ɖó tɛn émítɔn ɖo fínɛ́. Nǔ ɖěbǔ ɖě yě nɔ kpo ɖo xɛsi ɖi ná ɖ'ayǐ, bó ná sigǎn lɛ́ɛ ké émí kún ná bló kétékété. Égbé din ɔ́, ali hun nú yě bɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, yě ná mɔ alɔgɔ́ ɖo gǔdo. Yě kpɔ́n gǔdo ɔ́, yě ná mɔ mɛ, yě kpɔ́n gǔdo ɔ́, yě ná mɔ axɔ́sú, yě kpɔ́n gǔdo ɔ́, yě ná mɔ midɛɛ ɖésú ɖo gǔdo yětɔn. Donc énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá bó wá tínmɛ nú yě bɔ yě ná mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé ké égbé din ɔ́, yě ná tunwun ɖɔ jí mɛ ɖé ké yě kún sɔ́ nyí yě ɖokpónɔ ó. En vue ONG ka yi Desa Ahwannɔzun asígbá alɔgbá ǎ. Nǔ e ko nyí nǔ kléwún kléwún bɔ é ko nɔ dó alɔ yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná nɔ xwewú xwewú lɛ́ɛ ɔ́, é hɛn kpɛɖé yi é nyí tɛn ɔ́ nɛ́ mɛ, bɔ yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔ ná nɔ e xúxú afɔ dó tokpɔnlaví Desa Ahwannɔzun tɔn sín azinkan ɔ́ jí lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ kpɛɖé kpɛɖé bó yí ɖo nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín do mɛ. Un mɔ ɖɔ é víví nú yě ɖó gěgé yětɔn ɖe bó mɔ ɖɔ jɛ ké ɖó blɔ̌ wú ɔ́, nǔ bǐ ó vɔ. Mǐ wá xlɛ́ yě ɖɔ éeǒ, blɔ̌ wɛ ná zɔ́n bɔ nǔ bǐ nɔ vɔ ǎ. Aliglɔ́n ɖě nɔ ɖo nukɔn mǐtɔn lɛ́ɛ, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ nǔ bǐ nɔ vɔ. Bɔ aliglɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ka ván ɖó sɛ́n lɛ́ɛ wú ɔ́, égbé din ɔ́, togán ɔ́, é dɔn xwi vɔvɔ gbɔn jí, bɔ é ɖó ná nyí taɖagbe nú yě, é ɖó ná nyí nǔ awǎjijɛ nú yě, bɔ yě ɖésú ka mɔ ɖɔ nǔgbó ɔ́, awǎjijɛ wɛ é nyí nú émí, ɖó nú aliglɔ́n sɛ́n tɔn wá yi ɔ́, é kpo bó nyí environnemental bɔ mǐ ná ɖɔ è xwe fí lě ɔ́, è mɔ ali ǎ, abǐ nǔ ali glɔ́n ɖěvo ɖěvo ɖě ná wá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná wá bló énɛ́ lɛ́ɛ dɛ̌dɛ̌. Amɔ̌ tají tɔn wɛ nyí ɖě è nǎ bló gbɔn égbé din bɔ yě ɖésú gbɛtɔ́, yě ná sixú xa é ɖó blɔ̌ ɖo nǔnánɔ e ɖo Benɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná cyán wěma e axɔ́sú ɖɔ lɛ́ɛ, bó ná yi déposer ɖo CPS, bó ná mɔ tɛn bó ná sigǎn ɖo nukúnɖíɖó mɛ nú carte d'égalité des chances yětɔn. É wɛ nyí nǔ tají ɖě jí mǐ wa azɔ̌ ɖó xá yě égbé. Titomɛ axɔ́sú mɔ do ná bó ma ka ɖó nǔɖé mɛ En Vue ONG sín azɔ̌wiwa lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo asá dlɛ́n wɛ ɖo Alada Adǎnwúsá sín kan ɔ́ mɛ, bó ka ɖo gǎnjɛwú ná yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ wɔ̌nɖowǔnánɔ e ɖo toxo énɛ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, bónú nǔ e nyí yětɔn ɔ́, è nǎ nɔ mɔ ɖo gan mɛ. Xó ɖé kan yě ɔ́, è nǎ nɔ se dó gan tɔn mɛ.